Bodi, bisa kito caliak baliak ya di channelnyo Mak Son Channel nanti, di YouTube ya. Karena kito diliput oleh YouTubernyo Mak Son Channel malam ini. Naiaklah Mila dulu, tikam dek Sri baliak sudah itu. Nan sauak tolong eso suok eso kida jo lah, ya. Nah, baitu jalehnyo, ya. Ya, sekali lagi kami sampaikan kapado dunsanak-dunsanak di Bodi, acara kito malam kini diliput oleh YouTubernyo Mak Son Channel. Jadi bisa kito tonton baliak nanti di YouTube-nyo Mak Son Channel, ya. Sonjo bisuak, insya Allah, mudah-mudahan, ya. Lanjutlah, tikam dek Sri, lagu panjang, Kincia Tuo. Bapanjang lagu Kincia dulu sanak bulai, dari Datuak Tun Naro, lagu dilanjutkan. Bapantun kami dulu, Datuak. Di baruah jalan basimpang tigo, di sinanlah asa kampuang ambo, supayo dapek sanak maklumi. Datuak Mangiang nan janyo ambo, maliek Datuak Marajo Rambayan duduak bagandiang, jo Datuak Paduko Rajo Lelo malam kini, sonang alang kupalang ati kami, ya. Sonang alang kapalang ati kami. Dari Datuak Tun Naro. Lanjut Sri, lagu dipanjang pasal Datuak Tun Naro. Tolong bok Mak Datuak Paduko Rajo Lelo di Juang Pantun, baduo jo Datuak Marajo Rambayan. Parabere. Bapantun.